Meunoe Teungku. Ya. Pimpinan MPTT Aceh Selatan, Nawah bin Herod, makin teuseupôt, makin raya. Makin raya, ya, ya. Ha, nyan, jadi, ya. Jadi bak pakriban teuseupôt, jeuet raya laju. Ha. Jemaah meutamah laju. Jemaah meutamah laju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pemirsa Roda Viral yang dirahmati Allah, setelah Muzakir Manaf atau Mualem terpilih sebagai Gubernur Aceh, beliau memberikan penghargaan kepada Abuya Syekh Haji Amran Wali Al-Khalidi sebagai Wali Agama Aceh atau Qadhi Malikul Adil. Nyang toh beliau nyoe adalah pimpinan daripada MPTTI. Sementara MPTTI nyoe na nyang pro, na nyang kontra. Maka oleh karena nyan, pakiban tanggapan daripada Alim Jeumpa? Terima kasih. Meunoe Teungku. Ya, ya. Pimpinan MPTT Aceh Selatan, Nawah bin Herod, makin teuseupôt, makin raya. Makin raya, ya, ya. Ha, nyan, jadi, ya. Jadi bak pakriban teuseupôt, jeuet raya laju. Ha. Jemaah meutamah laju. Jemaah meutamah laju. Maka jih, kalau nyan nyang Teungku tanyong, bak uroe nyoe, jeuet lôn boh judul, yaitu saboh judul, Baru Terasa Setelah Tiada. Jadi, jangan judul, ya. Ha, peusebab nyan lôn boh judul jih, Baru Terasa Setelah Tiada. Nyang toh, ketika lôn kembali kepada lembaran lama, yaitu lembaran bak abad ke-16 Masehi, nyang toh tasawuf nyoe na penolakan. Ya, ya, ya. Nyang toh lôn peugah lagée nyan, bak abad ke-16, di masa hidup Syekh Hamzah Panturi, ha, yang membawa tarekat Wujudiyah, ya. Ha, jadi sempat terjadi pembakaran buku-buku Syekh Hamzah Panturi. Ya, itu berupa tindakan penolakan ajaran tasawuf daripada Syekh Hamzah Panturi. Ya, oke. Ya. Nyang toh tindakan nyan yang dilakukan oleh Syekh Naruddin Al-Andari. Ateueh dukungan kerajaan. Ya. Kembali kepada judulnya bunoe. Ya. Di saat nyan lagée lôn kheun bunoe, kona pembakaran, ya, ya, kitab-kitab Hamzah Panturi, bahkan pembunuhan, ya, kepada para-para pengikutnya bunoe. Tetapi setelah beliau tiada, ya, pakiban jinoe nyoe Syekh Hamzah Panturi nyan terkenal seluruh Asia. Ha, bahkan makam gobnyan nyang di Obok, ya, pakiban gob kunjung. Pakiban dibangun, apa nan, ala makam gobnyan nyan. Ya. Ya. Artinya, dilée ka disingkirkan. Singkirkan, ya. Setelah jinoe nyoe, ka mulia kan? Ya. Kembali kepada cerita itu. Meunan cit Abuya nyoe bunoe, MPTTI nyang toh geuba, yaitu ajaran tauhid tasawuf. Nah, ya, kan banyak ditentang. Ya, ya. Bahkan nyang tentang aneuk murid ayah gobnyan sendiri kadang. Betul, betul, betul. Nyang toh aneuk murid daripada Syekh Muda Wali Al-Khalidi. Ya. Sementara Amran Wali kok aneuk daripada Syekh Muda Wali Al-Khalidi. Ya. Ya. Kembali kepada nyang Teungku tanyong bunoe, Wali Agama Aceh. Ya. Sebaliknya teuma, terima kasih that tanyoe, lôn kheun, kalau dilée Hamzah Pansuri ditentang oleh Syekh Nuruddin Al-Aniri yang didukung oleh Kesultanan. Ya. Oh jinoe nyoe Abuya Amran Wali Al-Khalidi yang sebagaimana tateupeue gobnyan sebagai pemimpin, pimpinan MPTTI, diangkat oleh kerajaan. Ya, ya, ya. Ya, nyan toh kepada kerajaan, gubernur. Gubernur. Gubernur kan ulée pemerintah Aceh. Ya, ya. Ulée pemerintah Aceh. Nyan nyang lôn cok, nyang lôn jok cap jempol. Ya. Nyan. Kalau dilée lagée nyoe, oh, nyoe ka lagée nyoe. Ya, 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 ya. Artinya, sungguh pun lagée lôn peugah bunoe baru terasa telah tiada. Nyoe bak soe? Ya, berlaku kepada orang-orang yang menentang. Ya. Namun, bagi geutanyoe nyang mendukung, contoh lagée Muzakir Manaf bunoe. Ya. Bahkan hari ini pun, gobnyan beliau ka merasa. Ya, betul, betul. Ha, ka meurasa bahwasanya nyoe penting, nyoe sosok nyang penting, nyang peureulée untuk tanyan. Ya, nyan toh sosok penghargaan. Abuya Ahmad Wali, tajok penghargaan sebagai wali agama. Ya, ya, ya. Ya. Kon peue lôn peugah, Teungku. Ya, ya. Lôn tuan sangat berterima kasih kepada Mister Manaf nyang toh. Beliau ternyata sangat mengagung-agungkan, sangat menghargai sejarah. Ya. Nyang toh, Abuya Amran Wali Al-Khalidi diangkat sebagai wali agama Aceh sekaligus sebagai Malikul Adil. Ya. Artinya mufti kerajaan. Nyang toh, mufti kerajaan nyan berlaku watée kerajaan Aceh masih berdiri. Nyan. Jadi dilée ulama dan umara nyoe ibarat zat ngon sifeuet. Ya. Nyan, lagée zat ngon sifeuet. Ya. Ha. Jadi di nyoe Mister Manaf ka geupeuulang lom lagée watée kerajaan dilée. Kerajaan dilée. Nyan. Ya, ya, ya. Qadhi Malikul Adil Nanggroe Aceh Darussalam. Mufti kerajaan. Arti kata Muzakir Manaf nyoe mantong menghargai, mantong mengingat kepada sejarah. Ya, ya, ya. Akibat Aceh nyoe saboh kerajaan. Makalah Muzakir Manaf setelah terpilih menjadi gubernur, beliau angkatlah Abuya Amran Wali nyoe sebagai wali agama, sekaligus sebagai Qadhi Malikul Adil atau mufti kerajaan Aceh Darussalam. Berarti Muzakir Manaf dalam menjalankan roda pemerintahan singoh didampingi oleh ulama. Oleh ulama. Salah satu adalah ulée sebagai wali agama meunoe, itulah Abuya Syekh Amran Wali Al-Khalidi. Jadi oleh nyan Teungku, ya, tentang masalah MPTT nyoe, lôn tuan sangat mendukung. Ya. Ya, memang lôn kon aneuk murid, tapi lôn na pernah cit ikut dalam ratib teukeubeh. Ya. Jadi Teungku sendiri yang sebagai jiteupeugah ka murid daripada Abuya. Ya. Ya, ka murid daripada Abuya yang ka selalu ikut dalam MPTT untuk setiap hari Sabtu. Setiap hari Sabtu. Jadi, pakiban kalau menurut penilaian Teungku? Alhamdulillah. Memang nyan pertanyaan nyan cit paih-paih meunukon. Oh, benar. Seulama ulôn jak ikot tawajoh bak Abuya, jadi perubahan baten lôn sungguh le. Sungguh le. Contoh jih? Contoh jih di antara laén tanyoe keuman karena seluruh amalan-amalan kon nyang phon geupeukasa singoh kon seumayang. Seumayang. Nyan nyang pertama that. Ya. Bèk tapeugah seudeukah itu lé. Ya, ya. Jadi watèe nyan sigohlom ulôn jak ikot tawajoh bak Abuya, kadang seumayang ulôn lagèe manok toboh. Manok toboh. Kalau lôn tuan, sigoe-goe. Berarti keudroe ngon lôn. Oh, nah. Ayam sigoe-goe. Maksud jih sigoe-goe. Kan anu ku. Ai, lheueh suboh kok hana tatambong laju. Hana. Lheueh, oh, sigoe teuk. Dapat hana jeuet pi. Oh, ya, ya. Ya, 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 ya. Maka cuman di Teungku Manaf lagèe manok toboh berarti na lheueh kadang hana. Ya, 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 ya. Jadi ka keuh óh lheueh nyan bunoe, seuteulah ulôn ikot tawajoh dan ikot MPTT. Ya. Alhamdulillah, masalah sembahyang bunoe ataupun baten lôn sendiri nyaman, ibadah lôn ka istiqamah. Ya, ya, ya. Alhamdulillah. Kon lôn kujoro, kon lôn peugah nyan, tapi kadang ka tanyong, kan? Ya, ya, ya. Jadi na nyang dipeugah lé ngon bahwasanya Abuya nyan sesat, tapi bagi ulôn hana sesat. Hana sesat, hana sesat. Karena pelajaran-pelajaran nyang geubri lé gobnyan nyan, pelajaran memang tarekat, hakikat, makrifat. Pakriban tanyoe berubudiyah kepada Allah, pakriban tanyoe meutauhid bak Allah, nyan. Jadi bukan laén-laén. Ladôm na saboh beurita lôn deungoe bahwasanya na keuneuk teumatik lagèe nyoe. Nyan sama sekali hana. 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 Lôn sendiri nyang ka pernah ikot, nyang ka istiqamah kujak ngon bak gobnyan, nyan hana. Nah. Karena kalau meurateb, mau apa salah meurateb, mah? Arti meurateb nyoe berzikir. Berzikir. Karena zikir nyoe, ya, na dua boh ji alèh nyoe. Na dua. Na dua. Yang pertama adalah zikir hasanah. Arti zikir hasanah nyoe, zikir lagèe bak tameurateb bak ureueng maté untuk meuharap pahala. Nyan, ya, zikir hasanah nan jih. Ya, ya, ya. Sedangkan zikir nyang geuba oleh Syekh, oleh Abuya nyoe, nyoe zikir taraqi. Taraqi. Zikir hakikat. Watèe tameurateb nyan, maka nyang keuh hana keuh ni saboh-saboh. Nyan, la ilaha illallah. Meunyoe zikir hasanah nyoe, la ilaha illallah. La, lagèe nyan. Tapi zikir nyoe zikir bak bagah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Jadi, dalam tanyoe berzikir bunoe, meusambung. Oh, meusambung. Meusambung. Supaya lenyap laén. Ah, ya. Ha, karena la ilaha illallah kalimah thayyibah, beukai teumaté. Ya. Uroe tarek batèe beukah, hanco darah laju hanco até. Hanco até. La ilaha illallah. Kalimah thayyibah, ubat até. Ubat até. Han ék takheun deungon lidah. Allah, Allah ingat lam até. La ilaha illallah, kalimah thayyibah. Beukai teumaté. Beukai teumaté. Soe nyang benci? Kalimah thayyibah. Patah lidah watèe rab. Meusaroe lidah watèe rab maté. Ya. Berarti nyan keuh jih pemirsa, tentang masalah cerita wali agama kamoe bincang uroe nyoe, nyang toh langsung deungon aneuk murid beliau, yaitu deungon aneuk murid Abuya Syekh Amran Wali. Semogalah program nyoe berjalan mendapat rida dari Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Ha, demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.